לצדיק, אוי לצדיק, ואתה אלוקים, די ערשטע זאך, צווייטע זאך, יישר כח פאר די מסדרים וואס האבן מיר געגעבן דעם זכות, די געלעגנהייט צו זיין דא. בנוגע צו י"ט כסלו, די מעלה פונעם טאג איז אין די שיחות פון די רביים געפינט מען א כמעט יעדן יום טוב וואס איז דא, יעדן יום טוב וואס איז דא ביי אידן לייגט מען צו י"ט כסלו צו דעם יום טוב. פאראן א ווארט פון דעם אלטן רעבן, ברענגט זיך אין די שיחות, אין די שיחות פון פריערדיגן רעבן, אז דער אלטער רבי, דער אלטער רבי האט געזאגט, ער האט מקדיש, ער האט מקדיש, מקדיש געווען דעם טאג פון י"ט כסלו אזוי ווי יום כיפור, אויף וואס א איד וועט בעטן וועט ער אויסבעטן. צוגעשטעלט י"ט כסלו ווייל דאס איז ווי יום כיפור, אז היינט וואס א איד בעטן וועט ער אויסבעטן. בנוגע דעם ענין פון ראש השנה איז דאך באקאנט דער בריוו וואס עס שטייט אז היום הזה איז דאך ראש השנה לחסידות. האבן מיר שוין ראש השנה יום כיפור, דערנאך איז דא וואס דער צמח צדק האט געזאגט אז אז י"ט כסלו איז אז י"ט כסלו איז שמחת תורה פון פנימיות התורה, דאס איז דאס האט ער געזאגט ביי איין געלעגנהייט, א צווייטע געלעגנהייט איז ווערט דערציילט אז אמאל האבן חסידים פארבראכט י"ט כסלו און דער צמח צדק איז אריין. און בשמחה רבה און מיט א פרייליכקייט האט ער אויסגערופן האט ער אויסגערופן ומה טהרותא, און מ'האט צוטיילט די פסוקים פון מה טהרותא, מ'האט מחלק געווען א פסוק צו צו די אידן וואס זענען געווען דארטן, אזוי אזוי ווי מען טוט שמחת תורה. דערנאך האט ער געזאגט ומה הקפות, מכבד געווען אידן מיט הקפות ווי דער סדר ביי הקפות איז, און מ'איז געגאנגען הקפות מיט א תניא, גענומען א תניא און געטראכט הקפות אינגאנצן. פונקט ווי מ'טוט שמחת תורה מיט די תורה, אזוי האט צמח צדק געטון א געוויסן י"ט כסלו מיטן תניא, על כל פנים איז דאך שמחת תורה, און אויך על דרך זה אנדערע ימים טובים, ווי דער רבי האט אמאל גערעדט אז בנוגע י"ט כסלו איז דא דער לשון אז לשנה הבאה קבעו. מעשה גאולה האט פאסירט תקנ"ט, אבער קומענדיגן יאר תק"ס שטייט אז לשנה ולשנה האחרת קבעום אלס א יום טוב, וואס דער לשון שטייט דאך בחנוכה, און דאס איז דאך דאס איז דאך די לשון הגמרא בקשר מיט חנוכה, לשנה הבאה קבעום בהלל אלס א יום טוב מיט הלל והודאה. איז דער רבי איז דער רבי מסביר אז דער תוכן פון י"ט כסלו און חנוכה איז דער זעלבער, ס'איז אלץ קשור מיט שמן מיט נתינת התורה, און פונקט אזוי ווי אויף חנוכה זאגט מען דאך אז נרות הללו אינם קודמים לעולם, אז אזוי זאגט דאך אזוי זאגט אזוי זאגט דער רמב"ן אז אפילו בימות המשיח וועט חנוכה בלייבן א יום טוב, איז על דרך זה זאגט דער רבי אז י"ט כסלו איז אויך אזוי. אז אפילו ווען כל המועדים בטלים, אבער י"ט כסלו בלייבט. על כל פנים איז דאך שוין ווי חנוכה אויך, על כל פנים אזוי קען מען מאכן א חשבון פאר די שיחות בנוגע מתן תורה פון פנימיות התורה. עס קען זיין על דרך הצחות אז דערפאר י"ט כסלו הייסט דאך י"ט כסלו הייסט דאך חג החגים, אפשר איז דער פשט דאס איז אזא חג וואס אלע חגים איז פאראן דארטן. דער רבי האט אמאל גערעדט בשעת ביים זיין א שבת'דיגער פארברענגען, פלעגט דער רבי מסביר זיין די כמה עניינים וואס איז דא אינעם שבת, מסי שבת, און בנוסף לזה דאס די און די פרשה, און וואס איז כך וכך ימים מחודש, עפעס איינמאל א חנוכה'דיגן פארברענגען שבת, וואס איז געווען ראש חודש, געווען שבת און ראש חודש, מסתמא פרשת מקץ, קודם דער רבי גערעדט אז אין דעם שבת איז דא כמה וכמה עניינים, לכל לראש איז א שבת, און שבת גופא, פרשת מקץ, און דערנאך איז דאס חנוכה, דערנאך איז דאס. דערנאך איז דאס ראש חודש, און א געוויסן טאג בימות החודש. האט דער רבי געזאגט אז וואס איז נוגע אז ס'איז דא אזויפיל עניינים אין דעם, אז יעדער איינער ווערט נתפעל פון א אנדער זאך, יעדן איינעם דעם נעמט אן אנדער זאך. פאראן א איד אז מ'זאגט אים אז ס'איז חנוכה, ווערט ער ווערט ער ער ווערט נתעורר, ער ווערט גערירט. חנוכה, א צווייטן אז מען זאגט אז ס'איז ראש חודש דאס דערנעמט אים, א דריטער דערנעמט אים אז ס'איז שבת בכלל, א פערטער אז ס'איז שבת פרשת מקץ, ווארום יעדן איינעם דערנעמט אן אנדער זאך. האט דער רבי יעמאלט געזאגט, זאל ער נתפעל ווערן פון וואס ער זאל נישט זיין, דער עיקר איז ער זאל נתפעל ווערן און גערירט ווערן און ס'זאל דערנעמען, און ס'זאל אראפקומען, ס'זאל אראפקומען החלטות טובות אין לימוד התורה און קיום המצוות. ממילא ס'על דרך זה י"ט כסלו, איינער איינער דערנעמט בעיקר אז דאס איז שמחת תורה, נו, האט ער דעם ענין פון שמחת, האט ער האט ער שמחת תורה אויך. א צווייטן דערנעמט אז ס'איז ראש השנה, זה היום תחילת מעשיך, ראש השנה, דאס דערנעמט אים. א דריטן וועט אפשר דערנעמען אז ס'איז יום כיפור, אויף וואס מ'וועט אויסבעטן, אויף וואס מ'וועט בעטן קען מען אויסבעטן היינט ביי דעם אייבערשטן. על כל פנים זאל יעדער איינער פון אונז דערנומען ווערן פון דאס וואס איז נענטער צו אים, און דער עיקר איז אז מען זאל רירן זיך פון ארט, דאס הייסט אז מען זאל נתפעל ווערן, נתעורר ווערן, און ס'זאל קומען די מעשה בפועל אויפן קומענדיגן יאר. לחיים. איי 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 יא מאראריי איי אראריי איי אדריריי איי איי אראריי איי אראריי איי אדריריי איי איי אראריי איי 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 דריריי איי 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 יא מאראריי איי אראריי אדריריי איי איי אראריי איי אראריי איי אדריריי איי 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 זאמ ים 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 דריריי דרם יא דריריי דרם יא איי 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 דריריי יא דריריי דרם יא דריריי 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 דרם יא דריריי דרם יא איי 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 דריריי דרם יא דריריי דריריי Yeah. איז עפעס א מאמר וואס איז פון תשל"ח, מאמר אויפן פסוק יהי הוי' אלקינו עמנו כאשר היה עם אבותינו אל יעזבנו ואל יטשנו, כנראה ס'איז מיוסד אויף א מאמר פון פריערדיגן רבי. און וואס זאגט דער פסוק? דאס הייסט אז מ'בעט ביים אייבערשטן אז דער אייבערשטער זאל זיין מיט אונז, ויהי הוי' אלקינו עמנו כאשר היה כאשר היה עם אבותינו, ווי דער אייבערשטער איז געווען מיט די אבות. און לכאורה דער רבי געפרעגט, און וואס איז דער חידוש, כ'מיין וואס דארף מען דא בעטן, דאס איז דאך א דבר פשוט אז דער אייבערשטער איז מיט אידן, ווי מען זאגט עס אין א צווייטן פסוק, אל לא יטוש השם עמו ונחלתו לא יעזוב, נישט קיין בקשה, נישט קיין תפילה, מען זאגט דאס אלס א מציאות, אל לא יטוש השם עמו ונחלתו לא יעזוב, און וואס דארף מען דא בעטן, דא בעט מען דאך, מען בעט ביים אייבערשטן אז יהי הוי' אלקינו עמנו כאשר היה כאשר היה עם אבותינו. דער תירוץ איז אז ס'זאל זיין אז ס'זאל זיין בגילוי, און דאס די בקשה דאס איז זיכער אל לא יטוש השם עמו ונחלתו לא יעזוב, דאס דארף מען גארנישט בעטן, אזוי איז דאס. וואס מען בעט איז אז דער אייבערשטער זאל זיין מיט אונז כאשר היה עם אבותינו אז מען זאל דאס זען בגילוי. בקשה פון א אידן איז אז ער זאל פילן געטליכקייט, ער זאל זען אלוקות, פילן אלוקות, דאס הייסט זאל זיין בגילוי. דאס איז דער פשט ויהי ה' אלקינו עמנו כאשר היה עם אבותינו, פונקט ווי ס'איז געווען ביי אבותינו, זיי האבן דאך געפילט אלוקות בגילוי, און דאס איז די בקשה, בעט מען ויהי ה' אלוקינו עמנו אז מיט אונז זאל אויך אזוי זיין אז מען זאל זען אלוקות במוחש, במוחש אדער באיזה אופן שהוא אז ס'זאל זיין אלוקות זאל זיין בגילוי צו אונז. און דאס איז דאך א דבר ברור אז בשעת א איד בעט א זאך ביי דעם אייבערשטן איז דער אייבערשטער מקיים דאס, אז א איד בעט ויהי ה' אלוקינו עמנו כאשר היה עם אבותינו און די בקשה איז אז אלוקות זאל זיין בגילוי ביי אונז, זאל זיין אפן ביי אונז און נאנט צו אונז, איז זיכער דער אייבערשטער דאס מקיים. יעמאלט ווערט די שאלה וואס שטייט ווייטער אל יעזבנו ואל יטשנו? דאס האט ער דאך שוין אויסגעבעטן, שוין אויסגעבעטן אז דער אייבערשטער זאל זיין מיט אונז בגילוי, דאס איז דער פשט, דאס איז די בקשה, דאס בעט א איד, ויהי ה' אלוקינו עמנו כאשר היה עם אבותינו בגילוי, און וואס איז ווייטער אל יטשנו ואל יטשנו ואל יעזבנו, אל יעזבנו ואל יטשנו. דאס הייסט, ער האט שוין אויסגעפועלט אז אלוקות זאל זיין בגילוי ביי אים. ווי מ'וועט אפטייטשן וואס מיינט אלוקות בגילוי, אבער ער האט דאס שוין, ער האט דאס שוין אויפגעטון מיט זיין תפילה, מיט זיין בקשה, א נענטערע שייכות צום אייבערשטן. און וואס דארף מען ווייטער בעטן אל יעזבנו ואל יטשנו? איין שאלה. א צווייטע שאלה איז אז לכאורה דער סדר הדברים שטימט נישט. אל יעזבנו איז דער פשט, דער פשט דער אייבערשטער זאל נישט, אזוי ווי דער פשט, אזוי ווי דער פשט מען לאזט אפ, איז דער טייטש פון אפלאזן הייסט אז דער אנדערער שטייט לעבן דיר און דו לאזט אים אפ. על דרך מען האלט אים מיט, מען האלט א מענטשנ'ס האנט למשל, דערנאך לאזט מען אפ, אבער דער מענטש איז לעבן דיר. אל יטשנו איז דער פשט דערווייטערן, אזוי טייטשט דער תרגום יונתן אז אל יטשנו איז דער פשט אז דער אייבערשטער זאל נישט זאל נישט דערווייטערן אונז פון דעם חס ושלום. ממילא שטימט נישט דער סדר אין פסוק. דאס פריער זאגט ער אל יעזבנו, דאס הייסט דער אייבערשטער זאל אים נישט אפלאזן. נו, און לאחרי וואס האט געפועלט אז דער אייבערשטער לאזט אים נישט אפ, איז דאך זיכער אז דער אייבערשטער וועט אים נישט דערווייטערן. לאחרי וואס האט שוין געפועלט אל יעזבנו אז דער אייבערשטער לאזט אים נישט אפ, איז וואס דארף ער ווייטער בעטן אל יטשנו? און טאקע אין דעם פסוק לא יטוש השם עמו ונחלתו לא יעזוב, און דארטן גייט עס מיט א סדר, פריער בעט ער לא יטוש, ס'איז אז דער אייבערשטער זאל אים חס ושלום נישט דערווייטערן, דערנאך בעט ער א גרעסערע זאך, אז לאחרי וואס ער איז נישט דערווייטערט פון דעם אייבערשטן, בעט ער אז דער אייבערשטער זאל אים נישט אפלאזן, ער זאל שטיין בקירוב ממש, און דארטן אין פסוק שטימט דאס. פריער בעט ער א קלענערע זאך, פריער זאגט דער פסוק א קלענערע זאך, אז לא יטוש השם עמו, אז דער אייבערשטער דערווייטערט נישט אידן, דערנאך איז דא א גרעסערע זאך, אז לא יעזוב. אבער דא אינעם פסוק אל יעזבנו ואל יטשנו שטימט עפעס נישט דער סדר, לאחר וואס ער האט געפועלט ביי דעם אייבערשטן אל יעזבנו איז דאך זיכער ער איז נישט קיין מרוחק, און וואס דארף ער דא בעטן אז ער זאל נישט זיין קיין מרוחק? האט דער רבי געטייטשט דאס אין עבודה, אין עבודת האדם, אל יעזבנו הייסט לאחרי וואס יהי הוי' אלקינו עמנו וואס ער פילט אלוקות במידה מסוימת, עס קענען זיין צוויי טעות'ן, און דאס וויל ער באווארענען מיט די בקשה אל יעזבנו ואל יטשנו. איין זאך איז, ס'איז ער זאל נישט גיין בגדולות ובנפלאות ממנו, ס'איז ער זאל נישט קריכן אין קיין דרגות וואס זענען העכער פון אים. פאראן אמאל בטבע בני אדם אז עס ווילט זיך צוקומען, עס ווילט זיך טון אין א מדריגה וואס דאס נישט לפי ערכו. על כל פנים איז דאך אין חסידות בכלל, חסידות חבד איז מען מבטל אזא סארט סדר, דאס הייסט א חיצון, דאס מיט אנדערע נעמען, על כל פנים דאס הייסט אויב איינער קריכט אין דרגות וואס איז העכער פון דעם, איז דאס נישט גוט, עס טויג נישט. איז דאס איז די בקשה אל יעזבנו. אל יטשנו איז די בקשה איז ער זאל נישט אראפפאלן, ער זאל נישט אראפפאלן אין אראפגעפאלנקייט, אין א נמיכת הרוח, א מי אני ומה אני. ער זאל נישט קוקן אויף זיך, א ווי בין איך שייכות צו זיין נאנט צום אייבערשטן, וואס דער טעות איז שייכות אפילו ווען ווען ס'איז שוין דא, ס'איז שוין דא דער יהי הוי' אלקינו עמנו, ס'איז שוין דא אין דעם גילוי אלוקות. עס קען אמאל זיין א טעות, איינע פון די צוויי טעות'ן, אדער אל אדער אל יעזבנו, אל יעזבנו איז דער פשט אז ער קריכט אין מדריגות וואס איז העכער פון אים, וואס דאס איז נישט קיין גוטע זאך. דערנאך איז אל יטשנו אז ער פאלט ביי זיך אראפ, ער פאלט אראפ אין א נמיכת הרוח, א מי אני ומה אני, זאגט ער ווי בין איך שייכות צו די זאכן וואס תורה מאנט און וואס חסידות מאנט, דאס בעט מען ביי דעם אייבערשטן אז אפילו לאחרי וואס יהי' הוי' אלוקינו עמנו, און ער האט שוין דאס גע'פועל'ט אז ס'איז דא אין אים גילוי אלקות לפי ערכו, און דעסטוועגן דארף מען דארף מען נאכאלץ דארף מען נאכאלץ באווארענען אט די צוויי טעות'ן, און דא גייט מען מהקל אל הכבד, דאס הייסט א שוואכערער טעות. ווי דער ערשטער טעות איז א מער נישט ערענסטער טעות, ער גייט אין מדריגות וואס איז העכער פון דעם, גוט, ס'טויג טאקע נישט וכו', אבער דאס איז נישט אזוי געפערליך. דערנאך איז דא דער דער אל יטשנו, דער בעט ביים אייבערשטן ער זאל נישט קוקן אויף זיך, ער זאל נישט אראפפאלן ביי זיך, אז ער טראכטנדיג מי אני ומה אני, וואס האב איך פאר א שייכות צו די זאכן וואס וואס תורה מאנט און וואס חסידות מאנט, בפרט וואס חסידות מאנט. דאס איז די דאס איז דאס איז די בקשה נאך דעם נאך דעם יהי' הוי' אלוקינו עמנו כאשר היה עם אבותינו דארף זיין א בקשה מיוחדת אז אל יטשנו. קודם דאס איז נוגע, דאס איז היינט א מסיבה פארבונדן מיט מיט י"ט כסלו, די גאולה פונעם אלטן רעבן, די גאולה פון חסידות, איז רעדט זיך אמאל עניינים, העכערע עניינים וואס קען אמאל אויסקוקען די נפש הבהמית קען אמאל טענה'ן א מי אני ומה אני, וואס פאר א שייכות האט מען צו די זאכן, מילא דאס דארף מען, דאס דארף מען זוכן ווי האט מען, ווי האט, ווי האט מען יא א שייכות, ווי מען האט נישט קיין, ווי מען האט נישט קיין שייכות חס ושלום, דאס וועט שוין די נפש הבהמית טון, אט דער חלק. דאס איז דער צד אין לעומת זה וואס די נפש הבהמית פרואווט איינרעדן א אידן אז ער האט דערצו קיין שייכות נישט. פארקערט מען דארף זיך צוטראגן, מען דארף געפינען ווי מען האט יא א שייכות צו דעם. די רשימות פון רבי'ן, פון איינע פון די רשימות פון חנוכה. איז דער רבי מבאר, דער רבי מבאר דארט וואס שטייט אז די חשמונאים האבן געמאכט די מנורה פון ברזל און חיפאום בבד, איז געמאכט די מנורה, בשעת ס'איז געווען היוונים נכנסו להיכל האבן זיי צוגענומען אלע זאכן, פשוט בגשמיות, אידן זענען געווען ארעם, צוגענומען אלע אוצרות מיט אלע עניינים מיט אלע כלי כסף, פשוט בגשמיות זענען אידן געווען ארעם, בשעת מ'האט געדארפט מאכן די מנורה, פשוט נישט געווען, נישט געווען בגשמיות פון וואס צו מאכן די מנורה, שטייט אז מ'האט געמאכט די, מ'האט געמאכט די מנורה פון ברזל, און חיפאום בבד. ווי זאגט מען בד אויף ענגליש? אויף אידיש? וואס? קודם דאס איז א וואס? בד. צדיק. בית עין צדיק. דאכט זיך מיר, דאכט זיך מיר אז ס'מיינט אויף ענגליש טין. על כל פנים איז חיפאום בבד, דארט שטייט אז העשירו געמאכט די מנורה פון כסף, און נאך העשירו נאך מער געמאכט די מנורה פון זהב. על כל פנים אבער דער רבי מסביר וואס הייסט מ'האט געמאכט די מנורה פון ברזל. און חיפאום בבד. ברזל ברזל ווייזט אויף תקיפות. ברזל איז דאך א שטארקע זאך. ברזל איז א ענין פון תקיפות. צוגעדעקט האט מען דאס בבד. בד איז א מער איידעלע זאך. ווייזט מען דארט אז בד איז ווייס, ווייזט דאס אויף חסד, אויף. פארקערט אויף רואיגקייט וכו', היפך דעם ענין פון היפך תקיפות, אבער ס'איז נאר חיתום בבית, דאס הייסט, דאס הייסט ס'איז געווען די פנימיות פון א אידן איז געווען ברזל, מ'האט דאס צוגעדעקט, צוגעדעקט, צוגעדעקט מיט בד. און דער רבי פארבינדט דאס מיט די גמרא, ווייל די גמרא זאגט אז א תלמיד חכם, תלמיד חכם דארף דארף האבן מיט זיך א תוקף גדול, און דערנאך איז די גמרא ממשיך אז אז בעי למילף נפשיה בניחותא, און דעסטוועגן כלפי חוץ דארף ער זיך אויסלערנען צו צו רעדן און פירן זיך בניחותא, אבער דאס איז בעי למילף נפשיה בניחותא, אבער אבער אינעווייניג דארף ער האבן א תקיפות. און דער רבי טייטשט דאס אפ אז וואס הייסט אז דער תוך, דער תוך איז ברזל, תוך איז ברזל איז מען דארף נישט קוקן אויף זיך אז מי אני ומה אני, פארקערט מען דארף האבן א תוקף אז דאס אז דאס וואס שטייט אין תורה מיינט מען מיר, און דאס וואס שטייט אין חסידות מיינט מען מיר, איך בין שייך, איך בין שייך צו דעם. עס דארף נישט זיין בקול רעש גדול, עס דארף זיין מחופה בבד, בבד איז א מער איידעלער מתכות. מסביר דארט אין די רשימה אז דאס איז חסד, און דער גוון איז אויך לבן, און ווייטער חסד. אבער דאס איז נאר מכוסה בבד. וואס איז דער תוך? דער תוך זיינער איז ברזל. ווען איינער קוקט אויף זיך, קוקט אויף זיך מיט א שטארקייט און מיט א אויפגעהויבנקייט, איז דאס וואס רעדט זיך אין מאמר אז אל יעזבנו ואל יטשנו, דאס רעדט זיך לאחר עס האט געפועלט א יהי הוי' אלוקינו עמנו כאשר היה עם אבותינו. געפועלט א ענין פון גילוי אלוקות, ער פילט עפעס א נאנטקייט צום אייבערשטן, דארף מען באווארענען אז אל יעזבנו ואל יטשנו, און אל יטשנו הייסט נישט אריינפאלן אין דעם טעות אז מי אני ומה אני. דערנאך איז דא אין א זמן פון העלם והסתר, און דאס איז על דרך ווי ס'איז געווען בימי חנוכה, אז ס'איז א זמן פון זמן העלם והסתר, איז דארט איז דארטן זיכער דארף דארף מען מאכן א מנורה, א מנורה גייט דאך אויף א אידן, נר הוויה נשמת אדם, דארף מען דארף מאכן די מנורה פון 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 ברזל, דארף קוקן אויף זיך, אז די שייכות צו דעם וואס דאס מיינט מען מיר, פארקערט אן א טומל, אן א פאראד. עס דארף זיין מכוסה בבד, אבער אבער מען דארף זוכן ווי מען יש שייכות צו דעם. ממילא די קודש און די אלע זאכן וואס שטייט וועגן שטייט וועגן חסידות י"ט כסלו מיט די אלע זאכן, איז דער צוגאנג דארף זיין לאמיר געפינען א וועג ווי דאס איז יש שייכות צו, נישט זוכן ווי דאס איז ווייט חס ושלום, נאר פארקערט ווי דאס איז יש שייכות צו. און דאס איז הקדמה חיים. Ashreinu, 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 Ma Tov Chelkeinu, Ashreinu. פריערדיגער רבי האט אמאל דערציילט אין די שיחות פון פריערדיגן רבי'ן, דערווייל נישט געזען, אבער געהערט פון א אידן וואס וואס איז געווען וואס איז געווען ביי דער פארברענגען ווען דער פריערדיגער רבי האט ווען ער האט גערעדט אט אין דעם ענין. פנים. פריערדיגער רבי האט דערציילט אז דער רבי רש"ב מצד בריאות הגוף האט ער געדארפט האט ער געדארפט שפאצירן, מצד בריאות הגוף האט ער געדארפט ארום גיין און ער האט געדארפט שפאצירן. פנים איז דער רבי רש"ב איז פלעגט ער פארן בכלל אין די ווינטער פלעגט ער פארן אין די מער ווארימערע ערטער און פלעגט ארום פארן און זייענדיג אין יענע שטאט פלעגט ער יעדן טאג גיין פלעגט ער גיין שפאצירן מיטן פריערדיגן רבי. אבער בדרך כלל וואס אין יעדער שטאט איז פאראן ספעציעלע עניינים, די שטאט איז ידוע דאס איז א דאס איז אז דאס איז אז דאס איז א אינטערעסאנטע זאך וואס מענטשן קומען זען דאס. פלעגט דער רבי רש"ב וועלן גיין אין יענע ערטער זען זען יענע זאכן, און דערנאך אויסטייטשן דאס בעבודת השם לתורת הבעל שם טוב, א יעדער זאך וואס א איד זעט אדער זעט אדער הערט איז א הוראה לעבודת השם. פנים אין א געוויסן ארט, זייענדיג אין א געוויסע שטאט, יעמאלט איז נתפרסם געווארן אין די גאנצע שטאט א געוויסע דבר חדש, און וואס וואס איז דבר חדש? איינער האט ממציא געווען א מאשין, ממציא געווען א מכונה, אזא מין אזא מין מאשין, וואס דער ענין פון די מאשין איז אז בשעת מען ווארפט אריין דאס הייסט מ'נעמט א שטיק לץ, א שטיק האלץ, ווי דאס גייט און שטייט פון דעם בוים, מיט די פסולת, מיט די שאלעכץ, מיט אלע עניינים, מען ווארפט דאס אריין אין די מאשין, און שלב אחר שלב קען מען זען ווי די מאשין מאכט פון דעם קלאץ א כלי. און עס גייט מיט א סדר מסודר, פריער ווארפט מען אריין א שטיק לץ, א ווילדע שטיק האלץ, מיט די פסולת, מיט די שאלעכץ, מען ווארפט עס אריין, גייט עס מיט א סדר מסודר, פריער איז די מאשין שיילט אפ די שטיק האלץ פון די פסולת, פריער איז דא א פסולת הגס, ממש גס פסולת, און די מאשין שיילט אפ אט דעם האלץ פון די פסולת הגס. נאך איז דא א צווייטער שלב וואס די מאשין, די מכונה שיילט אפ די שטיק האלץ פון א מער איידעלע פסולת. נאך ווייטער און ווייטער דערנאך די מאשין מאכט א חקיקה. פריער איז דא א חקיקה חיצונית וואס מ'שניידט ארום די שטיק לץ פון דרויסן אז ס'זאל זיין שייכות צו מאכן דערפון א כלי, און אזוי גייט עס ווייטער און ווייטער שלב בתר שלב ביז מען מאכט א חקיקה פנימית אין דעם האלץ, דערנאך שטעלט מען צו דעם חלק, נאכדעם שטעלט מען צו א צווייטן חלק, ביז עס גייט ארויס א כלי מפוארה. דאס איז געווען דער תוכן, דאס איז געווען דער חידוש בדבר, עס איז אז מען געקענט זען ווי אזוי ווי אזוי מען ווארפט אריין א ממש א שטיק האלץ ווי מען נעמט עס פון בוים מיט אלע פסולת מיט אלע עניינים, דערנאך קען מען זען ווי די מאשין ביסלעכווייז ביסלעכווייז. שלב אחר שלב, דערנאך לאחרי כל הענינים גייט ארויס א כלי, א כלי מפוארה, א כלי ממש ווי עס דארף זיין. דער רבי רש"ב האט געזאגט אז ער וויל אז ער וויל גיין זען דאס ווי מפורסם אין שטאט אז דאס א דבר חדש און דאס ציט צו מענטשן זאלן דאס זען. דער רבי רש"ב מיט דער פריערדיגער רבי'ן זענען דארט זענען דארטן געגאנגען זען דאס. דער רבי רש"ב האט געקוקט אויף דעם און ער איז שטארק און ער איז שטארק נתפעל געווארן און צו זיך אליינס האט געזאגט פון א קלאץ א כלי, פון א קלאץ א כלי, איבערגעזאגט פאר זיך אליין דעם פלא שבדבר, פון א קלאץ ממש מיט אלע פסולת מיט אלע זאכן ווערט א כלי. נאך איז דארטן ביי די מאשינע געווען א מענטש וואס האט מסביר געווען די מענטשן וואס דער חידוש שבדבר איז, מסביר געווען ווי ס'פירט זיך בעניינים על דרך זה, אז שטייט דארטן א מענטש און ער איז מסביר די מענטשן וואס קומען זען וואס דער חידוש איז, און נאך האט מען געטיילט אזא חוברת, א בוקלעט אויף ענגליש, א חוברת וועגן די גאנצע זאך. איז דער מענטש האט מסביר געווען אז די גאנצע מאשין שטייט אויף איין שרויף, די גאנצע זאך פאראן דארטן איין שרויף, אויף ענגליש א סקרו, עס איז א געוויסע שרויף אין דער מאשין וואס אויף דעם דרייט זיך די גאנצע זאך, אויב אויב דער שרויף איז אין פלאץ, און דאס מאכט, די שרויף מאכט אז דאס זאל זיך דרייען, און דער רעדל זאל מאכן דרייען נאך א רעדל, און אזוי זאל אזוי זאל אזוי זאל זיך אפטון די אלע שלבים פון דעם ווילדן שטיק קלאץ, ביז ס'זאל ווערן א כלי לפועל. די אויב דער שרויף זאל ארויסגיין זאל ארויסגיין זאל ארויסגיין פון פלאץ, איז יעמאלט איז נישט נאר וואס פון דעם קלאץ וועט נישט ווערן א כלי, נאר עס קען דערפון זיין א היזק אויכעט, ווייל די קלאץ טון אין עס וועט אנהויבן פליען שטיקלעך אין אלע זייטן, און ס'קען זיין גאר א היזק פון דעם. על כל פנים, איז דער רבי רש"ב האט געהערט שטארק דעם הסבר פון דעם מענטשן וואס האט מסביר געווען ווי אזוי ס'איז אלץ תלוי אויף דעם שרויף, אויף דעם סקרו. נאך האט דער רבי רש"ב געבעטן מיטנעמען דעם בוקלעט, דעם חוברת, האט דער רבי רש"ב גענומען מיט זיך. פיין. נאך האט דער רבי רש"ב מסביר געווען אז אז דאס איז דאך א משל לויט תורת הבעל שם טוב, אז אלץ וואס מען זעט איז א הוראה בעבודת השם. בעל שם טוב מסביר, האט דער רבי רש"ב מסביר געווען אז דאס איז דער דאס איז דער דאס איז דער ענין פון חסידות. דאס הייסט ס'איז דאך ס'איז דאך עיין פרא אדם יולד, א מענטש ווערט געבארן א ווילדע זאך, על דרך ווי א שטיק האלץ פון א על דרך ווי א שטיק האלץ פון א בוים, מיט מיט פסולת, מיט א פסולת דק, און אמאל א מער מגושם'דיגע פסולת. און דאס איז די תורת החסידות, אט דאס איז, דאס איז על דרך על דרך ווי די מאשין וואס פירט די מענטשן משלב לשלב, אז פון דעם עיין פרא אדם יולד זאל זאל ארויסקומען פון דעם א כלי מפואר אויף אלוקות. אבער דאס אלץ ווענדט זיך אויף די שרויף. דער רבי רש"ב מסביר געווען אז די שרויף איז קבלת עול מלכות שמים. ס'איז די אלע שלבים שפעטער דארף זיין מיוסד אויף קבלת עול מלכות שמים, דאס וואס א איד איז מקבל אויף זיך מלכותו פון דעם אייבערשטן, אז ער איז א איד און דארף פאלגן דעם אייבערשטן, און. דארף זיין צוגעבונדן און זוכט וועגן ווי זיין צוגעבונדן צום אייבערשטן, אט דאס איז דער שרויף, דער בורג הפנימי פון די גאנצע מאשין וואס אויף דעם וואס אויף דעם מיוסד אלע שלבים. על כל פנים האט מיר דערציילט אז דעם קומענדיגן יאר, א יאר שפעטער, דער רבי רש"ב איז געווען אויפן זעלבן פלאץ, און האט געבעטן ביים פריערדיגן רעבן ער זאל נאכפרעגן זיך צו קען מען נאך אמאל גיין זען אט די מאשין. האט דער פריערדיגער רבי נאכגעפרעגט זיך, און מ'האט אים געזאגט א מעשה שהיה, אז טאקע דער שרויף איז ארויס פון פלאץ, און נישט נאר וואס וואס נישטא די מאשין, נאר ס'איז גאר געווארן א חורבן פון דעם, אז מ'האט אריינגעלייגט א שטיק האלץ, און דער שרויף איז נישט געווען אין פלאץ, און ממילא האט עס געמאכט א חורבן, אנגעהויבן פליען שטיקלעך האלץ פון אלע זייטן, ס'איז געווארן א חורבן, און מיט דעם האט זיך געענדיגט, מיט דעם האט זיך געענדיגט, מיט דעם האט זיך געענדיגט, געענדיגט די זאך. פיין. איז. זאת אומרת, פון דעם, פון דעם למדנו כמה זאכן. אט די מעשה איז א שטארקע הוראה אין עבודת השם. די ערשטע זאך איז כמובן ווי דער רבי רש"ב האט געזאגט אז דער שרויף איז קבלת עול מלכות שמים. איידער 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 מען ווארפט זיך אריין אין דער מאשין כביכול פון פון חסידות און לערנען חסידות און טון מיט ענייני חסידות און דאווענען על פי חסידות, לכל לראש דארף זיין אט דער שרויף קבלת עול מלכות שמים, א יהיה מה שיהיה, צו איך פארשטיי יא צו איך פארשטיי נישט, דאס וואס דער אייבערשטער האט געזאגט דארף מען פאלגן. אדער אין אנדערע ווערטער דער נעשה קודם לנשמע, דער שרויף, אט דאס איז דער נעשה קודם, דאס איז נעשה קודם קודם לנשמע. פריער דארף זיין, פריער דארף אין דער מאשין דארף זיין א שרויף. שרויף דארף זיין, ווי דער רבי רש"ב האט געטייטשט, קבלת עול מלכות שמים. מ'דארף קוקן אויף זיך אז איך בין א איד און מ'דארף פאלגן דעם אייבערשטן, דאס וואס דער אייבערשטער האט געזאגט דארף מען טון, צו איך פארשטיי יא צו איך פארשטיי נישט, מ'דארף פאלגן דעם אייבערשטן, ווייל דאס איז דער שרויף דער קבלת עול מלכות שמים, וואס אויב אויב אט דער שרויף איז דא, דערנאך קען מען דא קען מען אריינשטעלן זיך אין דער אין דער מאשין פון חסידות וואס וועט מאכן איידעלער און נאך איידעלער און נאך איידעלער. דאס איז איין ווארט. אבער א צווייטער ווארט. בשעת מען ווארפט אריין א שטיק בלאך אין דער מאשין, וואס טוט די מאשין? די מאשין שיילט אפ, דאס איז נעמט אראפ דעם חומר הגס, נאך נעמט אראפ א מער איידעלער חומר, לשון פון אגרת הקודש פון אלטן רבי'ן איז דא א ערלה דקה ערלה גסה, פנים איז מען דארף זיין ווען מען ווארפט זיך אריין אין דער מאשין פון חסידות דארף מען זיין מוכן אז מען וועט פון דיר עפעס אפשיילן. אין אנדערע ווערטער נישט דער פשט אז מען וועט דיר לאזן כמות שהוא מיט די גאנצע חומריות דיינע, נאר מ'וועט דיר עפעס זאגן א גוט ווארט, עפעס א חסידישן ווארט, עפעס א געשמאקן ווארט, מ'וועט דיר מעורר זיין. ווען מען ווארפט זיך אריין אין דעם תהליך, אויף ענגליש פראסעס, מען ווארפט דיר אריין אין דעם ענין, זאלסטו וויסן וויסן אז מען גייט דיר אפשיילן. ס'איז א ענין פון מילה על דרך. דאס הייסט דאס מיינט מען פשוט אז דו זאלסט דארפן אפזאגן פון א חומריות הגס. וואס הייסט דאס אין פשוט'ערע ווערטער? און מען לערנט חסידות, צי מען לערנט ספרי מוסר, צי מען לערנט צי מען לערנט חסידות, דארף דאס לערנען אין א וועג פשט אז איך בין וואס איך בין, און איך וויל בלייבן וואס איך בין. יא, איך וויל הערן, איך וויל הערן א גוט ווארט. דאס מיינט מען טאקע, דאס מיינט מען דיר אפשעלן. אפשעלן אויף ענגליש, פיל. מען מיינט טאקע אראפנעמען פון דיר עפעס א חלק פון דיר. איז אויב מען וויל, און יעדער איינער פון אונז וויל דאך דאס, אז דער אז עס רופט זיך אן אט די בחינה, דער רבי רש"ב האט דאס געזאגט, דער רבי רש"ב האט געזאגט אז די בחינה פון תורת החסידות זאל פירן דיר ביסלעכווייז ביז מאכן ביז מאכן פון א שטיק לץ א כלי מבוארה, איז דאס דארף מען וויסן לכל לראש אז לכל לראש דארף זיין קבלת עול מלכות שמים. וואס איז קבלת עול מלכות שמים? נאכאמאל, ס'איז מ'דארף וויסן אז מ'איז א איד. און מען דארף פאלגן דעם אייבערשטן, און מען דארף טון וואס דער אייבערשטער וויל, צי איך פארשטיי צי איך פארשטיי נישט, צי ס'לייגט זיך ביי מיר, צי ס'לייגט זיך ביי מיר נישט, איך פארשטיי דאס און נישט, דאס וויל דער אייבערשטער, דאס איז רצון העליון, דאס איז דאס מיט א פשיטות גמורה, אויף דעם שרויף איז מיוסד. דערנאך אז ס'איז דא א מאשין מיט אזא שרויף קען מען קען מען קען מען קען מען אריינלייגן זיך אריינווארפן זיך אין דעם תהליך כביכול פון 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 חסידות און נאך א זאך דארף מען וויסן לכתחילה אז וואס עס רעדט זיך דא איז. חסידות, בעצם תורה מאנט, תורה חסידות מאנט אז מען דארף טאקע עפעס אוועקגעבן פון זיך, עפעס אפשעלן פון זיך, דאך אז ס'איז דא אט דער יסוד, און דערנאך גייט דאס פארן ווייטער און ווייטער, דערנאך וועט דער אייבערשטער העלפן אז ס'וועט ווערן א כלי מפוארה, עס וועט ווערן א כלי פון חיים. דעם משל. דער רבי רש"ב האט ממשיל געווען דעם ענין פון חסידות על דרך ווי די מאשין וואס מ'האט דארטן געזען. דא אין דעם אסאך, אין דעם משל איז דא אסאך פרטים וואס איז מיט דעם איז נמשל. איינע פון די זאכן איז, איז בשעת מען ווארפט אריין אט דעם קלאץ, אט דעם שטיק האלץ אין דעם מאשין, איז די מאשין לכל לראש שיילט אפ פילט אויף ענגליש אט דעם קלאץ, דעם שטיק האלץ פון די פסולת הגס און שפעטער פסולת הדק, דערנאך כמה שלבים שפעטער מאכט מען א חקיקה, דאס הייסט מען שניידט ארום די האלץ אז ס'זאל בכלל זיין שייכות ס'זאל זיין אזא שטיק האלץ וואס מען קען מיט מען קען מיט דעם מאכן א חקיקה פנימית, איז איידער מען מאכט א חקיקה פנימית, מען שניידט אריין אין די האלץ אליין צו מאכן א כלי פון דעם, דארף פריער זיין א חקיקה חיצונית, לאחרי וואס מען נעמט אראפ די קליפה חיצונית און קליפה פנימית, דערנאך דארף מען דאס ארומשניידן און צוגרייטן אז מען זאל קענען מאכן א חקיקה פנימית, אריינשניידן אין דעם און מאכן דערפון א כלי. איז איינע פון די נקודות בדבר איז אז אז דער סדר העבודה פון א אידן איז לאט לאט, מען קען נישט גיין, מען קען נישט גיין מיט איין מאל, איינער וויל ווערן א צדיק עליון אין איין טאג, דער סדר העבודה איז אז דארף גיין ביסלעכווייז. און דאס איז אמאל א טעות אין עבודת השם וואס אנדערע מאכן, ער לערנט און ער דאווענט און ער טוט לכאורה כל התלוי בו, און ער זעט עפעס נישט, ער פילט עפעס נישט ביי זיך אז מיטאמאל איז ער געווארן א כלי מפוארה א כלי אויף אלוקות. און דארף מען וויסן אז דער סדר דקדושה, דאס איז איינע פון די זאכן וואס מ'נעמט ארויס פון דעם משל, ס'גייט מיט א סדר מסודר, וויסענדיג אז דו ביסט א עיר פרא אדם יולד, און דו האסט אויף זיך נישט נאר א קליפה דקה, נאר אויך א קליפה גסה, ממילא דארף דאס נעמען צייט. לכל לראש דארף מען פטור ווערן פון די קליפה הגסה, מען דארף ווערן בכללות איידעלער, איידעלער, בכללות גערעדט, מען דארף ווערן פטור פון די קליפה הגסה, ווי מ'וועט עס אפטייטשן, אבער אקעי, דאס איז דער ערשטער שלב אין דער מאשין, דאס איז אפשניידן. ארומשניידן די האלץ דעם קלאץ אז ס'זאל אראפגיין אט אט די קליפה גסה זיין איידעלער. פיין. דערנאך ווען דער אייבערשטער העלפט און מ'האט דאס אויפגעטון דארף מען פטור ווערן פון א מער איידעלערע קליפה וואס ידו איניש בנפשיה פאראן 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 די קליפה הגסה. און פאראן די קליפה הדקה, די קליפה הדקה איז אויך מבלבל אין אלוקות, חסידות זאגט אז מל ולא פרע איז נישט קיין מילה היינטיגע צייטן, אפשר אמאל האט עס יא אפשר געטויגט בזמן אברהם אבינו אבער היינט די מל ולא פרע טויגט דאס נישט, דאס איז אפילו ער איז פטור געווארן פון די קליפה הגסה, אבער אויב ער האט א קליפה הדקה איז דאס אויך מבלבל. דאס איז נאך א שלב. דערנאך אז ער איז פטור געווארן פון די שאלאכץ, אפילו פון די איידעלע שאלאכץ, דארף מען אים ערשט ארומהאקן פון דרויסן, אז מען זאל קענען מיט אים, מען זאל קענען מאכן א כלי פון דעם. ממילא איז פאראן אמאל אין עבודת השם, איינער זאגט, איינער טראכט ביי זיך, כ'בין לכאורה איך לערן חסידות, א פיינער איד, איך לערן חסידות, טון עבודת השם און ס'עפעס עפעס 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 ער זעט עפעס נישט אלוקות במוחש ממש. קען ער אמאל ווערן מיואש ביי זיך, גוט און מילא וואס איז דא תועלת? איז אויף דעם איז דער ענטפער פון דעם, אויף דעם איז אויף דעם איז דער ענטפער פון דעם משל. לכל לראש וואס דו האסט געטון ביז יעצט ביסטו פטור געווארן פון די קליפה הגסה. און דאס איז א מורא'דיגער אויפטו. ס'איז פארקערט, דו ביסט דורכגעגאנגען דעם, לאמיר עס אנרופן דעם ערשטן שלב. אקעי, דאס איז א מורא'דיגער אויפטו. יעצט דארף מען גיין אין נאך א שלב, פטור ווערן פון א קליפה דקה יותר. ליקוטי תורה אין שמיני, שמיני דער באקאנטער דרוש וועגן שור הבר און לוויתן, דערנאך אין סוף פון מאמר שטייט אזוי, מבאר אין דעם מאמר אז פאראן צוויי דרגות, פאראן דער שור הבר מיט דעם לוויתן, צוויי דרגות אין עבודת השם, און דער לוויתן איז שוחט שור הבר בספינא. פרעגט די גמרא דאס איז א שחיטה פגומה. שעכט בספינא, חלף נישט קיין כשר'ע חלף, אויף דעם זאגט די גמרא אז תורה חדשה מאתי תצא אז ס'איז כשר אזא שחיטה. דער אלטער רבי באווארנט, אבער הא גופא צריך ביאור, פארוואס דארף מען האבן אזא שחיטה מיטן היתר אז תורה חדשה מאתי תצא? דער אלטער רבי מסביר אזוי. אז אז ספיר דער ענין פון ספירה איז פשט אזוי אז די לוויתן גייט מעלה זיין דעם שור הבר אבער דאס מוז גיין מדרגה לדרגה דאס איז דער פשט אז דאס וועט זיין בסנפירא. דאס הייסט א סתם גימות, גימות הייסט אין א חלף אז מען גייט מדרגה לדרגה. איז דער אלטער רבי מסביר אז מען דארף טאקע רעדט זיך רעדט זיך דארטן אז דער ענין פון לוויתן איז א העכערע דרגה. א דרגה וואס איז אויסגעטון פון וועלט און שור הבר איז טאקע אנגעטון אין וועלט און די לוויתן דארף מעלה זיין דעם שור הבר בספיר און ווי איז ער מעלה מדרגה לדרגה און דערפאר דאס איז דער פשט אין ושחט אלא ומשך ווי וועט דער שור הבר ווי וועט דער לוויתן מעלה זיין דעם שור הבר דאס זיין דווקא בסכין פגומה. כי תורה חדשה מאתי תצא און ס'איז כשר אזא שחיטה אבער דווקא בסנפיר מדרגה לדרגה. דאס איז דער פשט א סכין פגומה, א סכין מיט פגימה דאס הייסט ס'גייט ביסלעכווייז ווייל אזוי איז דער סדר העבודה ווי דערנענטערט זיך א איד צום אייבערשטן איז דאס איז מדרגה לדרגה. וואס? איך ווייס נישט פונקט וועגן וועלכע דרגה לעתיד לבוא מען רעדט, אבער פארקערט אויב מען רעדט וועגן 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 באמת עולה זיין, אויב מען רעדט מלמעלה למטה, דער אייבערשטער מאכן ניסים און אויפהייבן א אידן, דאס איז איין זאך, אבער אויב מען רעדט אין א פנימיות'דיגן אופן אז דער מענטש זאל טאקע בייטן זיך, אזוי שטייט דאך אין די תורה, דאס איז דרוש פון פרשת שמיני. דער אלטער רבי מסביר אין סוף אז וואס איז דער פשט? מען געפינט א וועג אז ס'זאל זיין מוצלח, א תורה חדשה מאתי תצא, גוט, אבער הא גופא צריך ביאור, פארוואס דארף דאס זיין אין דעם אופן? זאגט דער אלטער רבי מסביר, ווייל כדי ס'זאל זיין א פנימיות'דיגע עליה, כדי ער זאל טאקע זיין. פארבונדן מיטן אייבערשטן, דארפן די עליות זיין מדרגה לדרגה, דווקא מתקן פגמים. איך ווייס נישט פונקט וועגן וועלכע דרגה דארט רעדט זיך דארטן, פאראן ימות המשיח און פאראן כמה וכמה דרגות, אבער על כל פנים, אבער דער תוכן פון דעם הסבר איז אז אויב מען רעדט וועגן א פנימיות'דיגע עליה, דארף דאס גיין מדרגה לדרגה. פריער דארף מען לאזן זיך אפשערן דעם חומר הגס. אלע לערנען תורה, מיר זענען חסידות, אבער מען דארף מען דארף דאס טון אין א וועג אז די מאשין כביכול פון חסידות זאל טאקע אפשערן דיר פון דעם חומר הגס, האב נישט קיין מורא. כן, כן. נאכדעם דארף מען פטור ווערן פון א קליפה דקה יותר. נאכדעם וועט מען מאכן ארום, וועט מען מאכן אויף דיר א חקיקה חיצונית מיט דיר ארומשניידן, אזוי אז ס'זאל זיין שייכות צו מאכן א חקיקה פנימית, און אזוי גייט מען מדרגה לדרגה. דאס איז זייער א וויכטיגער ווארט אין עבודת השם. פאראן אמאל מיט חסידות. און מ'דאווענט, מ'טוט לכאורה אלץ, און ער פילט עפעס, ער פילט נישט ביי זיך, פילט נישט ביי זיך אז עפעס איז נשתנה געווארן מהקצה אל הקצה. דארף מען וויסן אז דער תהליך גייט מדרגה לדרגה, און דאס וואס דו האסט ביי זיך אויפגעטון איז א מורא'דיגער ענין. דערוויילע ביסטו פטור געווארן פון א קליפה גסה, ביסט פטור געווארן. דערנאך דערנאך קען מען גיין ווייטער און ווייטער. איז לאחרי וואס איז דא דער דער שרויף אויף וואס איז מיוסד די גאנצע זאך, און דאס נאכאמאל האט דער רבי רש"ב מסביר געווען. דאס איז קבלת עול מלכות שמים, דאס איז דער ביטול פון א אידן צום אייבערשטן, אז דאס וואס דער אייבערשטער זאגט איז כן יקום, דאס וואס שטייט אין שלחן ערוך איז יעבור יעבור עלי מה, איז נעשה קודם לנשמע. בשעת ס'איז דא אט דער שרויף, אט די, דער ברק. פנימי, ברק תיכוני, דערנאך קען מען אנהייבן, דערנאך קען מען גיין העכער און העכער אין עבודת השם, און נאכאמאל און וויסן, וויסן דארף מען וויסן אז נישט אפטון זיך אין איין טאג, און מען דארף מייקר זיין יעדער שלב, יעדער שלב וואס די מאשין האט מיט דיר געטון, דארף מען דארף מען דאס מייקר זיין און וויסן אז דאס האט זיך אפגעטון און דאס איז געווארן א קנין בנפשך, און דערנאך קען מען גיין ווייטער. Yeah. מנהג פון גיין שלב בשלב, מעט מעט אדרשנו, סתם מיינער פון רעדן. איינע איינע פון די מאמרים פון י"ט כסלו. אדער בשלום. דער רבי רעדט דארטן אז אין דעם ענין פון פדה בשלום, פדיה בשלום. דעם ענין פון פדיה איז דער רבי מסביר אז במשך הדורות איז מען געגאנגען מחיל אל חיל אין דעם ענין, מעט מעט אגרשנו. דעם ערשטן מאל, דער ערשטער וואס האט געזאגט פדה בשלום נפשי כי קרוב לי, דאס איז געווען דוד המלך, וואס יעמאלט איז געווען זייער א ערנסטע מלחמה, די מלחמה איז געווען, ווי מען זאגט, ווער האט מלחמה געהאלטן אנטקעגן דוד המלך? אידן. און נישט נאר אידן בכלל, דאס איז געווען זיין זון אבשלום. דאס איז געווען זייער א ערנסטע מלחמה, די מלחמה פון דוד המלך אנטקעגן אידן און אנטקעגן זיין זון אבשלום. און אויף דעם איז געווען דער פדה בשלום נפשי, אז דוד איז נפדה געווארן און געראטעוועט געווארן פון דער מלחמה. נאר במשך הדורות איז ווייטער געווען דער פדה בשלום, במשך הדורות האבן אידן ווייטער געזאגט אין תהילים פדה בשלום, און זיי האבן געבעטן ביים אייבערשטן און אויסגעפירט פדה בשלום, אבער ס'איז נישט געווען אזוי ערנסט, עפעס א גרינגערע מלחמה ווי די מלחמה וואס דוד המלך האט געהאט מיט זיין זון אבשלום. ביז און אזוי גייט דאס מדרגה לדרגה ביז מען קומט צו צו דעם פדה צו דעם פדה בשלום האמיתי וואס דאס וועט זיין דאס וועט זיין לעתיד לבוא, דער רבי טייטשט דאס אין יענעם מאמר אז דער פדה בשלום איז דער התגלות פון יחידה שבנפש, נתגלה ווערן די נשמה פון א אידן, וואס בשעת די נשמה פון א אידן איז בגילוי, איז בכלל נישטא קיין מלחמה, נישטא קיין צד, נישטא קיין צד אין לעומת זה וואס וואס איז לוחם אקעגן דעם. על כל פנים איז דער רבי מסביר אז דאס וואס אז מ'זעט במשך הדורות אז דער ענין פון פדה בשלום נפשי איז אויסגעשטעלט געווארן אין א סדר פון דרגות. פריער איז דא ממש א ערנסטע מלחמה, וואס איז גאר א ערנסטע מלחמה וואס דוד המלך איז לוחם אקעגן זיין זון אבשלום, נאך איז דא איידעלער איידעלערע מלחמות במשך הדורות. דארט אין מאמר שטייט אז דער אלטער רבי האט מלחמה געהאלטן אנטקעגן מלכות יוון הרשעה, אבער ס'עפעס אביסל א שוואכערע מלחמה ווי דוד'ס מלחמה אנטקעגן אבשלום, טאקע מלחמה געהאלטן אנטקעגן מלכות אנטקעגן מלכות הרשעה, אבער מ'קען דאך דאס נישט צוגלייכן צו דוד המלך'ס מלחמה אנטקעגן זיין זון אבשלום. יעמאלט איז געווען מער א מלחמה'דיגע מלחמה, און אזוי גייט דאס ווייטער און ווייטער ביז ביז דער פדה בשלום ממש דער ענין פון שלום וועט זיין לעתיד לבוא. די צווייטע תקופה איז דער רבי מסביר אז זיין יעמאלטס יעמאלט נתגלה ווערן די נשמה פון א איד. נתגלה ווערן נשמה פון א אידן, איז דאס א ענין פון פדיה בשלום, אז דער לעומת זה איז בכלל נישט תופס מקום ביי אים, און נישטא אנטקעגן וועמען מלחמה האבן. דער רבי מסביר אזוי ווי דאס איז אין דורות דברי ימי ישראל, אזוי איז דאס דא ביי אידן, ביי יעדן אידן בפרטיות, תורה בכללות ובפרטיות נאמרה. דער רבי טייטשט דאס איין ווי דאס איז אין דאווענען יעדן טאג. דאס איז אינטערעסאנט. ער זאגט אז פאראן פאראן די פסוקי דזמרה. וואס איז פסוקי דזמרה? פסוקי דזמרה הייסט, פסוקי דזמרה איז ארויספירן דעם נפש הבהמית פון זיין חומריות. און דערפאר אין וואס רעדט מען אין פסוקי דזמרה? אלס עניינים פון וועלט. דאס הייסט משלה כך חיטים, און פריער ברוך שאמר והיה עולם, דער אייבערשטער האט געזאגט עס איז געווארן א וועלט, דערנאך הייבט מען אן רעדן דעם אייבערשטנ'ס שבחים, אז ער איז אז ער גיט אלעמען עסן, דערנאך און ער מאכט רעגן און מאכט דאס, ס'איז אלץ עניינים פון וועלט. וואס במה נחשבו לגבי עצמות אלוקות, דאס וואס דאס וואס הנותן דארטן וואס ער גיט דעם עורב וואס צו עסן, און א צווייטן בעל חי וואס ער דארף עסן, און משלה כך חיטים, אבער פונדעסטוועגן, אזוי ווי מען דארף דאך ארויספירן די נפש הבהמית פון זיין חומריות, דער נפש הבהמית ליגט דאך אין וואס ער ליגט, און בכדי אים אויפהייבן, בכדי אויפהייבן נפש הבהמית, דארף מען געבן, דארף מען געבן צו פארשטיין ווער מאכט רעגן, דער אייבערשטער, דאס וואס שנייט איז דער אייבערשטער, דאס וואס דער עורב האט וואס צו עסן, מבני עורב אשר יקראו, דאס איז דער אייבערשטער. ממילא רעדט און בשעת נפש הבהמית דערהערט דאס און מ'איז דאס אים מסביר, פירט דאס ארויס דעם נפש הבהמית פון זיין חומריות. וואס דאס איז א מלחמה ממש, ס'איז א גרויסע מלחמה, נפש הבהמית איז א חומרי און ליגט אין תאוות עולם הזה, דא גייט מען אים מסביר זיין אז ס'איז פאראן א איידעלערע זאך, ס'איז פאראן אלוקות, דאס איז דאס איז פסוקי דזמרה. נאך און דאס איז דער פדה, דער פדה, וועמען גייט מען ארויסלייזן דעם נפש הבהמית? און וואס גייט מען אים אויסלייזן דא? פשוט ווערן איידעלער, אויפן פשוט'ן לשון גייט ער נפש הבהמית, אבער פשוט ווערן איידעלער, עס פאסט נישט פאר א אידישע נפש הבהמית צו ליגן ממש אין חומריות, זעסט דאך אז דער אייבערשטער באלעבט אלץ און באשאפט אלץ און גיט אלעמען עסן, טראג זיך צו צום אייבערשטן. אט דא גייט מען ארויספירן די נפש הבהמית פון זיין חומריות, זאל קיין חומרי נישט זיין. דאס איז ממש א מלחמה. ממש א מלחמה. נאך איז פאראן א העכערער ענין, און דאס איז, עס איז העכער. דאס הייסט, דא רעדט מען שוין וועגן גואל זיין דעם נפש אלוקית, די נפש אלוקית איז דאך אנגעטון, ס'איז מיין באשעפער, נפש אלוקית איז דאך אנגעטון בהתלבשות נפש הבהמית. וואס איז דער פשט? ווער איז מסביר דעם נפש הבהמית אויף די אלע זאכן? און דאס איז נפש אלוקית. דארף דאך די נפש אלוקית רעדן די שפראך פון נפש הבהמית, די נשמה פון א אידן. נשמה פון א אידן איז א חלק אלוקה ממעל ממש, דאס איז אלוקות בעצם. דארף דאך נפש אלוקית רעדן מיט נפש הבהמית וועגן משלה קרחי חיטים און וועגן כפור כעפר יפזר, דארף מיט אים רעדן פשוט אז נפש הבהמית זאל פארשטיין אז עניינים טבעיים איז בעצם אלוקות. און דא שטייט דער נפש הבהמית אין א צמצום, נפש אלוקית שטייט אין א צמצום, ס'איז א חלק אלוקה ממעל ממש, נשמה פון א איד איז אלוקות, און דא דארף ער מסביר זיין דעם נפש הבהמית אז ווער גיט עסן דעם עורב, אדער ווער מאכט רעגן און ווער מאכט שניי, און דאס איז אלוקות, דאס איז א צמצום הנפש אלוקית. דאס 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 דער סדר העבודה אין עבודת התפילה, אז בשעת ס'קומט קריאת שמע, בעצם אהבת עולם, אבער ס'קומט. עס קומט, עס קומט קריאת שמע דא איז גואל דעם נפש אלוקית, א נפש אלוקית זאל רעדן, אז ער זאל רעדן זיין שפראך, נפש אלוקית זאל זאל מתקשר זיין זיך צו אלוקות, ווי א נפש אלוקית איז למעלה מהתלבשות נפש הבהמית, און דא הייבט זיך אן אנדערע אותיות, אהבת עולם אהבתנו ה' אלוקינו, חמלה גדולה חמלה גדולה חמלת עלינו, וטוב בלבנו בינה, ס'איז אן אנדערע שפראך בכלל, נאך איז מען ממשיך אין שמע ישראל. שמע ישראל איז פשט ישראל גייט אויפן נפש אלוקית האבן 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 א אפלעג האבן אן אפלעג אין אלוקות. איז דער רבי מסביר אז דאס איז דער צווייטער שלב אין פדה בשלום צו אויסלייזן דעם נפש אלוקית ער זאל קענען רעדן קענען רעדן זיין שפראך. און דאס איז דער ענין פון פון קריאת שמע, בכלל אין חסידות איז מבואר אז דאס איז דער ענין, דאס איז דער חילוק פון ימות החול און שבת. אזוי שטייט דאך ימות החול איז א זמן פון בירורים, און יעמאלט איז דער נפש אלוקי, די נשמה פון א איד איז אנגעטון אין אויפהייבן דעם נפש הבהמית, וואס דאס איז דער פשט בירורים, ימות החול. איז דאך קשור מיט עבודת הבירורים, פשוט מסביר זיין דעם נפש ה, פשוט טון מיט נפש הבהמית. און מיט דעם דארף מען רעדן אויף אידיש, נישט אויף לשון קודש, מיט דעם דארף מען מסביר זיין פשוט עניינים יסודיים. דערנאך אז ס'קומט שבת שטייט אז דאס איז די עבודה אז תתענג על הוויה. דאס יעמאלט טוט מען אויס דעם נפש דעם נפש האלוקית, די נשמה, די נפש האלוקית זאל טון עבודת הנשמה ווי די זי ווי א נשמה קען טון מצד עצמה. דערפאר איז שבת אחר הזמן ובורר איז אסור, די אלע זאכן וואס יעמאלט לעבט לעבט א איד א נשמה לעבן. ס'איז נישט, ס'איז נישט דער נפש אלוקית אנגעטון אין נפש הבהמית, דאס איז נפש אלוקית אליין. דאס איז שבת, אבער דער רבי איז מסביר אין מאמר אז דאס איז דער ענין, דאס דאס איז דער ענין פון קריאת שמע, לאחר פסוקי דזמרה, און דער ערשטער טייל פון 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 ברכת קריאת שמע. דערנאך איז דא שמע ישראל ובהקדמה לזה אהבת עולם וואס דא ארבעט וואס דא טוט מען מיט נפש אלוקית אליין. אבער דאס איז אלץ מדריגות אין נפש אלוקית. נאך איז דא שמונה עשרה און דאס איז און דאס איז דער ענין פון דאס איז דער ענין פון יחידה שבנפש. דא דא לייכט די עצם הנשמה פון א אידן וואס דאס איז גאר אן אנדער ענין. דארף מסביר זיין. קודם, אבער דער רבי טייטשט אויס אין מאמר פארוואס איז דער דאווענען אויסגעשטעלט אזוי. פריער איז דא פסוקי דזמרה. און לכאורה ס'ווערט אמאל א פלא. מיט וואס רעדט מען פסוקי דזמרה? מען רעדט דאך וועגן מען רעדט דאך וועגן עולם הזה'דיגע עניינים וועגן לכאורה פשוט'ע זאכן אז דער אייבערשטער באשאפט די וועלט און דער אייבערשטער באלעבט די וועלט און נאכאמאל מטר איז פון דעם אייבערשטן און קרח איז פון דעם אייבערשטן און מתבונן אז אז אויף א ניסים אז דער אייבערשטער גיט אלעמען נס. איז דער פשט איז ווייל לכל לראש דארף מען ארויספירן די נפש הבהמית פון זיין חומריות. און דערנאך גייט מען בקל, דערנאך גייט מען בקל, בקל אל הכבד, די נפש אלוקית זאל זאל רעדן זיין שפראך. אהבת עולם אהבתנו. ממשיך אז טוב בלבנו בינה להבין ולהשכיל, אהבת עולם איז די שפראך פון נפש אלוקית, די ערשטע ברכה פון ברכת קריאת שמע. איז זיך מתבונן, זיך מתבונן במלאכים, אין עבודת המלאכים, וואס שטייט דאך אין לקוטי תורה אין לקוטי יעקב וואס די כוונה איז אלץ נפש הבהמית, ווייל די שורש פון נפש הבהמית איז דאך מלאכים, בשעת די נפש הבהמית דערהערט אז זיין שורש איז בטל צום אייבערשטן, זאגן קדוש ברוך פועל'ט עס אין אים א ביטול, אבער ביז אהבת עולם איז אלץ די עבודה מיט נפש הבהמית, ארויספירן אים פון זיין חומריות, אהבת עולם, דא דא בייט זיך שוין, בפרט אין קריאת שמע, און דערנאך אין שמונה עשרה איז עצם הנשמה. נישט אריינגייענדיג אין די פרטיות'דיגע מדריגות, אבער וואס דער רבי איז מסביר יענעם מאמר דאכט זיך מיר אז דאס איז פדה בשלום תשמ"ו, דער רבי מסביר אזוי דארף זיין דער סדר אין עבודת האדם, מעט מעט אגרשנו ומקל אל הכבד. און הגם אז בראשית המדריגות. איז דוכט זיך אויס און וואס וועט שוין דא זיין, ער זעט נישט, ער זעט נישט וואס ער וועט דא צוקומען, גוט, אבער אזוי איז דער סדר עבודת האדם מקל אל הכבד, על כל פנים, נאכאמאל, פאררעדט זיך אביסל אין עבודת התפילה, אויך נישט געפערליך, על כל פנים אבער שטייט אין דעם מאמר, רבי'ס מאמר, דער רבי זאגט אז דאס וואס דער פדה בשלום נפשי איז געגאנגען מיט אזא סדר, פריער איז געווען ממש א מלחמה עצומה, דוד המלך אנטקעגן דוד המלך אנטקעגן אבשלום, נישט קיין פשוט'ער ענין, א ערנסטע מלחמה. און דערנאך איז מען געגאנגען צו ווייטערדיגע מדריגות, ביז מען קומט צו צו אמיתית הפדיה בשלום, איז זאגט דער רבי אז די הוראה אין עבודה איז א תורה כללית בפשטות נאמרה, אז א איד דארף וויסן אז אין עבודת השם דארף מען גיין דארף מען גיין מהקל אל הכבד ומעט מעט אגרשנו. און אזוי איז אויסגעשטעלט טאקע עבודת התפילה, און דאס איז טאקע די, און לויט די מעשה הנ"ל מיט דעם רבי'ן נשמתו עדן, אזוי איז דאס טאקע, דאס הייסט נישט מיט איינמאל טוט זיך עס אפ, ווען מען ווארפט אריין אט אט דעם קלאץ אין די מאשין, די ערשטע זאך איז נעמט מען אראפ א קליפה גסה, און נאך א קליפה דקה. דערנאך מאכט מען א בדיקה מבחוץ, און מען דארף מייקר זיין, דארף מען מייקר זיין אט דעם שלב על דרך ווי דאווענען, אז מען גייט דורך פסוקי דזמרה, און מיט א ריסק פון די נפש הבהמית און זיין חומריות, איז דאס א מורא'דיגער הישג. פסוקי דזמרה איז א ענין, איז נישט, פסוקי דזמרה איז פסוקי דזמרה. דאס הייסט, דא האט מען ארויסגעפונען נפש הבהמית פון די חומריות, ער איז געווארן איידעלער, ער האט דערהערט אז מטר איז פון דעם אייבערשטן, און דאס וואס דער ערב עסט איז פון דעם אייבערשטן, הגם ס'איז נישט, דערווייל האלט ער נישט ביי קיין ביטול במציאות, גוט, אבער. ווען ער איז מסיים די ברכה ישתבח ווי שטייט אין חסידות איז קען ער זאגן ברוך אתה ה' ווייל ער האט ארויסגעפירט די נפש הבהמית פון זיין חומריות, דאס איז משל איז דאס ער האט אפגעשטעלט די נפש הבהמית פון זיין קליפה הגסה, און אזוי גייט מען מחיל, אזוי פון די נקודה פון רבי'ס מאמר איז אז א איד דארף וויסן אז ער דארף גיין מחיל אל חיל, מעט מעט אגרשנו, און ביסלעכווייז, און דארף מייקר זיין יעדער זאך וואס מ'האט ביי זיך אויפגעטון דארף מען דאס מייקר זיין און מ'דארף וויסן אז ס'אויפגעטון. כאן.